Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Бур ӵукнаен. Южтолэзьысен Удмуртиын кар транспортын мынэн-ветлэн понна 17 манет тыроно луоз. Со сярысь пуктэтэз юнматӥз дыкужымъя улосвыл ӧри. Калыкез нуон-ваён удысын тыршись компаниос автобусэн, троллейбусэн но трамваен ветлэм понна 18 манет дун юнматыны куро вал. Но дыкужымъя ӧри пумит луиз: маршруткаосын гинэ ветлӥсьёс сомында коньдон тыроно луозы. Тодады вайтом, элькунамы ар ӵоже одӥг пол яке кык пол дунъёсты одно ик будэто. Озьы 2008-тӥ арысен кар транспортэн ветлэм понна дунъёс кык поллы йылӥзы ни. Сюлэсь уно пригородный автобус маршрутъёс пытсамын луыны быгатозы. Соин валче тросэз улосчиосмы Ижкаре но мукет интыосы мынон ласянь шугъяськонъёсын пумиськозы. Элькунысь транспортъя министерство югдурысь потон амалъёс утча. Али элькунамы 270 пригородный маршрутъёс ужало. Куд-огъёсаз калык ӧжыт ветлэ, соин ик транспортъя компаниос ыштонъёс адӟо. Мимала та ужпумез сэрттон-пертчонлы 15 миллион манет коньдон висъямын вал. Но транспортникъёс чакламъя, вань рейсъёсты утён-возён понна кык поллы тросгес коньдон кулэ. Туэлы 9 миллион манет пала гинэ уксё чакламын. Матысь толэзьёслы со тырмыт. Нош отӥяз пригородный маршрутъёсты утёнъя амалъёс утчано луоз. 8-тӥ тулыспалэ наукалэн нуналыз пусйиськиз. Кыӵе выль технологиосты ӵектыны быгато туннэ тодосчиос гурт удыслы? Кызьы наука удысын эскеронъёс уж вылын пыӵало? Та юанъёсты валэктон утчаз Татьяна Трофимова. Выль пушетъёс тулысэз возьмало. Шунытъёс вуэмен соосты кыре мерттыны луоно. Лабораториын поттэм будосъёс чидасесь но висёнъёслы сётскисьтэмесь. Одӥг будон пушетысь тодосчиос 100 но, 1000 но выль будосъёслы улон сётыны быгато. Басьтӥськом растение, и со растениелэсь самый точка роста, самый пичи-пичи этот ткань. И сое уже пуктӥськом тӥни как бы на питательную среду, и со милям будэ. Выль сортъёслэсь емышъёссэс веръян понна тодосчиослы аръёсын тыршоно луэ. «Италмас» нимо толъёс чабей бордын 2001-тӥ арысен ужаны кутскизы. Нош тямыс ар ортчыса гектарысьтыз 50 центнерлэсь трос ваньбур басьтыны быгатӥзы. Кылем арын та сортмес сётӥмы государственный сортоиспытание, шуом, куинь ар вот соос сортоучастокъёсын проверяться кариськыны кулэ на, если асьсэ возьматӥз ке умоен та сорт, малпаськом, что госреестре понозы та сортъёс, и соку уже асьме элькуна бусыясамы асьмеос адӟомы та сортэз. Наука вылэ пукиськытэк гурт удыслэсь азинскемзэ син азе пуктыны уг луы. Туннэ тодосчиос ӵектыны быгато асьме куазьлы но музъемлы тупась бакча сиёнъёслэсь, ю-няньлэсь, турынъёслэсь пӧртэм пумо сортъёссэс. Азьвыл аръёсы, кылсярысь, гектарысь 20-30 центнер ю-тысь трос лыдъяське ке вал, туннэ бусыосысь 60 центнерозь басьтыны луоно. 20 ар талэсь азьло мынэсьтым юасалзы ке, Удмурт Элькунын луэ-а, уг-а кукурузаез басьтыны зерно ю-тысь. Мон шуысал, уг луы. Но туннэ, мон шуисько, уже вань сыӵе гибридъёс и технология пыӵатэмын уже. Туннэ нуналлы, мон шуисько, что ю-тысь будэтыны луэ фуражлы, ну, чем это кукурузаысь. Котькыӵе удысын уж азьын кук вае ке, гырпумез куртчыны бер луэ. Наука сыӵе янгышъёсты палэнтыны юрттэ, шуо тодосчиос. Соослэн инъетъёссы гурт удыслы пайда вайыны дась. Татьяна Трофимова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын лулчеберетлы сӥзем ар усьтӥськиз. Ижкаре пӧртэм ёросъёсысь но каръёсысь культура удысын тыршисьёс люкаськылӥзы. Мар возьмано та арлэсь но кыӵе воштӥськонъёс витё лулчеберет удысэз, тодӥз Вероника Ваулина. Вручается директору Республиканского музыкального колледжа Михаилу Сергеевичу Перфильеву. Удмуртиысь крезьгуро колледжлы туэ 80 ар тырмиз. Туннэ колледжез сӥлы каризы, данъян кагазэн пусйизы. Колледжысь одӥгез тодмо коллектив — фольклоръя ансамбль «Сорока». Со дышетсконнилэн бурд улаз 20 ар тырше. Егитъёс лулчеберетэз азинтӥсьёс луо. Репертуаразы удмурт но ӟуч вашкала кырӟанъёс. Колледжмес йылпумъямы ке, та удысын ик ужалом, шуо нылъёс. Туж кельше кырӟаны, кельше, кызьы ми кырӟаськом. Некин но озьы уг быгаты. Ваньзы паймо, кызьы тӥ озьы быгатӥськоды. Милемлы кельше со. Кудӥз огез шуо, бабаос кадь но кырӟаськом. Ну, со на самом деле озьы ӧвӧл. Ми просто со кырӟанъёсыз басьтӥськом бабаослэсь и турттӥськом, чтобы со кырӟанъёс эз ыше. И соос эз вунэтэ соосыз, и чтоб соос мед кылёзы шуыса. Культура удыслы сӥзем арын элькунамы трос бадӟым ужрадъёс ортчытыны чакламын. Пӧртэм ӵошатсконъёс, фестивальёс, кенешонъёс. Одӥгез — «Тужгес но усто культурая муниципал учреждение» нимо ӵошатскон. Туэ вормисьёслы бадӟым премия висъямын луоз. Март толэзе 16 культура удысъёс басьтыны быгатозы 100 сюрс манет премия, озьы ик соослэн умойгес но ужасьёссы 50 сюрс манетэн коньдон. Та лыктэ коньдон Россиысь культура министерствоысь. Озьы ик Россия кивалтэтлэн пуктэмезъя ёрос клубъёслы субсидиос висъяськозы. Со гуртъёсысь культура юртъёслы юрттон вылысь лэсьтӥське. Культура удысын тыршисьёслэн ужзы капчи ӧвӧл, пусйиз элькунмылэн азьмуртэз Александр Волков. Соос калык пӧлын бадӟым уж нуо. Соин ик культура удыс понна трос лэсьтӥське но. Али операя но балетъя театрын тупатъян ужъёс мыно. Выль ар праздниклы юрт усьтӥськыны кулэ, шуиз азьмурт. Со сяна но шумпотон мугъёс ӧжыт ӧвӧл, пусъё ӧнерчиос. 2013-тӥ арысен йылтӥзы ини уждун. Уждунмы урод ӧвӧл, мон шуысал, уждун шӧдымон луиз. Уждун сярысь ке верано, туж умой. Культура ар ялэмын бере, чтобы материальная база умойгес клубъёсын но мед луоз, библиотекаосы тросгес книгаосты мед сётӥськыны быгатозы вал. Вот, коньдон тросгес висъяськиз ке, со умойгес но луоз калыклы но, и шумпотон но, мероприятиос умой ортчозы. Культурая ёзэтын ужасьёсты туннэ сӥлы каризы, тужгес но устооссэ данъетъёсын пусйизы. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Культуралы сӥзем арлэсь пайдалыксэ шӧдозы нылпи коллективъёс но. Ижысь нылпи творчествоя коллективъёс, кылсярысь, азинсконъёссы понна туэ нырысьсэ басьтозы 50 сюрс манетъем грантъёс. Кылем арын 80 адями 25 сюрс манетэн басьтӥз вал. Кардума пуктэмъя, таяз арысен коньдон висъялозы устолыко нимаз нылпилы но творчествоя муниципал коллективъёслы но. Россиын история учебникъёс выльдӥсько. Вуоно арын, куарусён толэзьысен, нылпиос соосъя дышетскозы ни. Элькунысьтымы история дышетӥсьёслэн огазеяськонзылэн вице-президентэз Евгений Ишбаев ӵектэ отчы удмурт ужбергатӥсьлэсь Фёдор Черновлэсь но нимзэ пыртыны. 19-тӥ даурын та купеч шаермес, озьы ик быдэс ӟуч кунэз азинтонлы трос кужымзэ сётӥз. Тодосчи Евгений Фёдорович Шумилов пырак шуэ, что 19-тӥ дауре Фёдор Григорьевич Чернов, купеч нырысетӥ гильдиысь, кудӥз 30 черк пуктӥз удмурт гуртъёсын гинэ 21, сомында ас калыкезлы нокин но ӧз лэсьты шуыса. И азьвыл туж трос шекъёс вал учебник историын. Отын бадӟым фактологический материал, но вот сыӵе конкретной адямиос сярысь, конечно, кулэ. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Выль арня тунсыко но пайдалыко иворъёсын гинэ пусйымон мед луоз. Ӟечсэ мед ваёз. Ӟеч луэ.